Саха телевидениетин сэргээччилэр, бу сиргэ төрөөбүт төрүт дойдубут төлкөтө түөрэҕэ түҥнэстибэтин туһугар үөһээттэн үргүөрү, ойоҕостон оһолу, алларааттан алдьархайы алларатарга айыы санаалаахтар, буулаҕа боотурдар төһө-хачча төрөөн-үөскээн ааһаллара буолуой? Урукку охсуһуулаах да, быйылгы быһаарыылаах да дьылларга оннук дьон бу сиргэ көстөн, бүтүн норуот махталын ылан ааттара-суоллара өлбөөдүйбэт күннүү үйэлэргэ күлүмнүүр буоллаҕа. Бүгүн биһи биэриибитигэр Россия Геройа Дмитрий Егоров Сунтаар туһунан кэпсэтиэхпит. Төрөөбүт төрүт улууһугар филиалбыт үлэһиттэрэ 2023 сыллаахха сэтинньигэ Уһун Күөл бөһүөлэгэр баран туһааннаах устууну оҥорбуттара. Арассыыйа Дьоруойа Дмитрий Егоров Донецкай Өрөспүүбүлүкэ Новомайорскай нэһилиэнньэлээх пуунун таһыгар баһыйар ахсааннаах утарылаһааччыны төттөрү чугуппут, хорсун быһыытынан Украина сэбилэниилээх күүһүн сорох чаһын суох оҥорбута. Ол эрэн ыараханнык бааһыран, олохтон туораабытын бары билэбит. Билигин кини дойдутугар аҕата уонна балта бааллар. Уолбунан киэн туттабын, маамабыт тыыннааҕы буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Биир кэмҥэ оттон икки киһини көмөр ыарахан эбит. Мин кэргэним уҥуоҕар андаҕарбын биэрбитим. Бу уолум уолаттарын атахтара туруохтара дылы тыындаах илдьиэм диэн. Унтаарга көстүүгэ били күрэхтэһэ бараадьыттар унтаардар. Онно бу Унтаар диэн герой земляктара хотто диэн ыыталлар үһү. Дмитрий байыаннай дьайыыга төрөөбүт дойдутуттан Сунтаартан тылланан барбыта. Дойдунаат киһи Сунтаар диэн дьаралык аатынан албан билиниини ылынан дойдубутун улуутутта. Кини оҕо сылдьан, төһө да кыра уҥуохтаах буоллар, харса суоҕун, кыраҕа атаҕастаммыкка көмүскэл харысхал буоларын элбэх киһи кэпсиир. Спокойно эрээри просто били уолаттары кытары меник таарый охсуһаллар ба. Онно балланан Диман билимин хаадьылыыллар. Дьон тукалар болос толлох хиппир хотуохтаахпын дии өчөһө-өчөһө киирэ тура. Үлэһит үтүөтэ бото Дима. Туоға били мас кэрдэн, үлэбэҕэ үлэлээн кытаанах ханаалаах эбит инник эриилэһэрэ буолуо диэн видеотын көрөн баран үрдээх Дима үөрэххэ барбатаҕын то үөрэххэ барбатыҥ Дима диэтим хайым биидо киһи барыта үрдүк үөрэхтэммэт диэбитэ дьэ уонна онтон ити фермаҕа үлэлээбитэ онтон кэлин ити кочегардаабыта чэ уопсайынан үлэтэ суох олорботоҕо Дьоруой Һууспалы сылдьан бэйэтин үчүгэй өрүтүнэн көрдөрөн, хайҕабылга холобурга сылдьыбыта. Бэл диэтэр онно байыаннай дьайыы толоонун олоҕор бэйэбит курдук омуктары түмэ тардан, атаҕастаппатыгар билигин да махтаналлар. Аны доҕор-атас туһугар толук буолар кыахтаах, эрэллээх, бэриниилээх киһи дииллэрэ оруннаах. Олоҕун тиһэх суолугар диэри ону көрдөрдөҕө. Аны санаатаххына, маннык оонньуур этибит. Күҥҥэ ким үчүгэйи оҥорбут диэн. Эбэтэр били кимҥэ тугу эрэ көмөлөһөҕүн, эбэтэр ордук хос чорбойдоххуна, маны күөл кытыытыгар арахсыбат күн эрэтэ. Маннык таҥаскам кииллэх хастан хаалар. Ол мэдээл буолар этэ биһиэхэ. Ол ону дьэ ону ман илиссэбит. Дьэ ким эрэ тугу эрэ кынна, холобур Дима тугу эрэ кынна дьэ мэдээл. Күн бүтэһигэр хаам элбэх мэдээллээх кини буолааччы. Уһун күөл. Бу манна кини олоҕо, эдэр сааһа, дьылҕатын оҥкула оҥоһуллубута. Бу өр кэмҥэ үлэлээбит хочуолунайа, бу сарсыарда үрүҥ күнү уруйдуу тахсар тэлгэһэтэ. Бу соторутааҕыта диэри миинньэ сылдьыбыт тимир көлөлөрө. Бу кини күннээҕи олоҕун кэрэ көстүүтэ. Сотору манна кини албан аатынан искибиэр оҥоһуллуоҕа. Онтон оскуолаҕа кини үрдүк аатын үйэтитэр дьоруой паартата туран ыччат дьону элбэххэ иитэр уонна үөрэтэр. Бу Дьоруой паартатыгар хорсун быһыылаах, үтүө санаалаах, үчүгэй үөрэхтээх, общественнай олоххо көхтөөх үөрэнээччи олорон үөрэнэр чиэскэ тиксиэҕэ. Тускулана Горохова, Кабельян Ардемир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Сунтаар. Бу тылы билигин бүтүн Россияҕа эрэ буолуо дуо, утарылаһааччыларбытыгар тиийэ билэллэр. Тихоокеанскай флот морской пехотатын 105 биригээдэтин гвардия рядовойа Дмитрий Егоров төрөөбүт-үөскээбит улууһун аатын позывной оҥостон, байыаннай эпэрээссийэҕэ хорсун буойун этэ. Арыылаах нэһилиэгэр Уһун Күөл бөһүөлэгэр кини үөрэммит паартатын арыйыы сиэрэ-туома Герой аата иҥэриллибитин кэннэ алтынньыга барбыта. Анал байыаннай дьайыы зонатыгар байыаннай эбээһинэһин толоро сылдьан, геройдуу хорсун быһыыны көрдөрбүт. гвардия рядовойа Егоров Дмитрий Николаевичка Российскай Федерация Геройун аата иҥэриллибитин уонна Россия Геройун Кыһыл Сулус мэтээлэ Дмитрий Егоров аҕатыгар Николай Алексеевич Егоровка алтынньы уон күнүгэр 2023 сылга туттарыллыбытын туһунан бары истибиппит уонна билэбит. Онон бүгүн Герой паартатын аһарбытыгар аһарбытын көҥүллээн, бу паарта боростой паарта буолбатах, киниэхэ QR-кодтаах, бу манна көрбүт материалларга курдук туох баар кини туһунан материаллар, видеолар бүтүннүүтэ бу манна иккиһиннэн QR-кодтаахпыт, онно туохтааттылар барыта киирдэ. Билигин паартаны торжественно аһарбытын көҥүллээн. Герой аҕата Николай Алексеевич Егоров уола үөрэммит оскуолатыгар үүнэр ыччакка ахтыыны оҥорон, кыаммакка кыраҕа халыҥ хахха суон дурда буолуу дириҥ суолтатын быһаарбыта. Ону тэҥэ Дьокуускай куоракка киирэн Россия мин историям пааркаҕа эр санаа уруогун ыытыыга кыттыбыта. Сүүстэн тахса оҕо кэлэн дьоруой туһунан элбэҕи билбитэ-көрбүтэ. Есть такие люди, настоящие мужчины. Я просто хочу вам от всей души сказать спасибо. Спасибо. Но это не, не только моя заслуга, это политика нашей, нашего президента, нашего правительства, в общем, политика Российской Федерации. Любить и защищать Родину. Маныаха туран биһиги устар үлэһиттэр Николай Алексеевич Егоровы Дьокуускайга Рихарда Зорги уулуссаҕа бар дьону чөлүгэр түһэрэр кииҥҥэ тиийэн көрүстүбүт. Кини онно күннэтэ процедура сэттэ көрүҥүн ааһан, доруобуйатын көннөрүнэ сылдьара. Фиксируйдаах фиксируйдубут. Биэриибит геройун аҕата 1945 сыллаахха тохсунньу 31 күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Тапталлаах кэргэнин кытта уһуннук, дьоллоохтук олорбуттара. 2020 сыллаахха холбоспуттара үйэ аҥара буолан кыһыл көмүс сыбаайбалара ааспыта. Евдокия Дмитриевна Егорова тыа хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитэ, үөрэҕирии туйгуна, Арыылаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо этэ, үрдүк категориялаах учуутал. 2023 сыллаахха балаҕан ыйын 26 күнүгэр уола Дмитрий Егоров Сунтаар суох буолбутун балыыһаҕа сытан истэн, ийэ чараас сүрэҕэ кыайан тулуйбакка үйэтэ уһуох киһи биһиги кэккэбититтэн эрдэлээн барбыта. Онтон Николай Алексеевич Егоров бэйэтэ бэл эдэр сааһыттан салайар үлэҕэ ылсыбыта. Армияҕа үс сыл кэннэ сулууспалаан баран, үөрэҕин бүтэрэн, математика учууталынан үлэтин саҕалыыр. Тэрийэр дьоҕурдааҕа көстөн, холбуу туттахха, Ыччат Бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй коммунистическай сойууһун Сунтаар оройуоннааҕы кэмитиэтин тэрийэр салаатын сэбиэдиссэйинэн биир сыл, Тойбохой интернат-оскуолатыгар дириэктэри иитэр үлэҕэ солбуйааччынан биэс сыл, Арыылаах нэһилиэгин орто оскуолатыгар дириэктэринэн икки сыл, Тойбохой сопхуос Арыылаах нэһилиэгин отделениетыгар управляющайынан 11 сыл үлэлээбитэ. Ону сэргэ 1999 сылларга исполком бэрэссэдээтэлинэн, нэһилиэк баһылыгынан буолбута. Успуту дириэктэринэн, тыа хаһаайыстыбатын ойууһут диэн тэрилтэтин салайааччытынан биэс, Тоҕой сэлэ диэн сылгыны иитэр собуот дириэктэринэн үс сыл үлэлээбит киһи. Онтон 1998 сыллаахха пенсияҕа баран баран, туохха нэһилиэк уолаттарынан биригээдэ тэринэн ыраах Удачнай куоракка Бригада тэринэн үлэлии сырыттахпына, 2001 сыллаахха эмиэ улуус баһылыга нэһилиэккэ кэлэн төннөн үлэлээ, ынньанныҥ, күүс мунньуннуҥ диэн эмиэ баһылыгынан анаан аҕыс сыл баһылыктаабытым. Онтон пенсия тахсан олоробун дьэ. Барыта биэс оҕолоохпун. Билиҥҥи туругунан 15 сиэннээхпин, 16 хос сиэннээхпин уонна биир хос-хос сиэннээхпин. Ону өстө да баар буолуохтара. Иккиһиэним манна олорор, улахан уолум манна олорор, икки кыыһым Бүлүүгэ бааллар. Егоровтар дьиэ кэргэн оҕолоро бары төрөппүттэриттэн үтүө холобуру эрэ ыланнар, ааттарын ааттатар, туйахтарын хатарар туруу үлэһит дьон буола үүммүттэрэ. Бүлүү улууһугар баар кыргыттара Россия Геройун оҕо сааһыттан саҕалаан, ахтан-санаан кэпсээтилэр. Онно билбиппит Дима төрөөбүт сирэ атын, онтон дьиэ кэргэнинэн көһөннөр оскуолаҕа киирэн салгыы олорбут сирэ Арыылаах нэһилиэгэ эбит. Мин кыра быраатым Дима Егоров Дмитрий Николаевич 1975 сыллаахха тохсунньу сүүрбэһис күнүгэр Тойбохойго Сунтаар улууһугар төрөөбүтэ. Егоров Николай Алексеевич Евдокия Дмитриевна ыалларга үһүс оҕоннон төрөөбүтэ. Мин Дима улахан эдьиийэ буолабын. Попова Полина Полина управление образования үлэлиибин Бүлүүгэ. Бэйэм үс оҕолоохпун, алта иһиннээхпин. Мин быраатым кыра эрдэҕиттэн алта сааһыгар школаҕа киирэн Мария Куприяновнаҕа кылааһыгар сүүрбэ үс буолан первый класска киирбиттэрэ. Кылааһыгар хаамай почти кыралара этэ. Икки, икки кыра убай уол оҕолор баалата кини сааһынан хаамай кыралара этэ. Быраатым школаҕа үөрэнэригэр оттон көрсүө-сэмэй, сүүрэн-көтөн уол уол оҕо уол оҕо курдук иитиллибитэ. Үөрэҕэр бастакы начальнай класстарга, конечно, үчүгэй биэскэ, түөккэ үөрэнэр этэ, онтон үтүө класстарга ортону үөрэммитэ. Онус кылаас кэнниттэн школа производства вуз диэнинэн фермаҕа үлэлии барбыта. Ол үлэлии сылдьаннар армияҕа Читинская область Борзя куоракка танкист танкистка үс сыл сулууспалаабыта. Икки сыл сулууспалаабыта. Онтон кэлэн баран успутууга успутууга үөрэнэн тракторист туох уоппар идэтин категорияларын барытын ылбыта. Ол кэннэ 1994 сылтан Мииринэйгэ тиийэн баһаартан харыстыыр судаарыстыбаннай сулууспаҕа үлэлиир, онтон Сунтаарга Арыылаах дьаһалтатыгар суоппар, ол быыһыгар биир сыл бааһынай хаһаайыстыбаҕа хотон көрөөччү, АЛРОСА хампаанньаҕа суолу тутар муниципальнай салалтатыгар силиэсэр, итиэннэ дойдутугар Арыылаах нэһилиэгэр төттөрү кэлэн дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатыгар операторынан 2019 сылга диэри үлэлээбитэ. Быһатын эттэххэ, тыа сирин олоҕор техникаҕа уһулуччу сыстаҕас, эбиитин булчут бэрдэ этэ. Ол кэнниттэн билибэй этэн хааччыныы диэбитинэн мас мас обработкатыгар баран бэйэтин дьиэтин аттыгар мас кэрдэн киллэрэн хайаан дьоҥҥо дьиэ тутталларыгар көмөмө буолан онно бэлэмниир этэ. Мин бэйэбин билиһиннэрбэтим быһыылаах дии. Ольга Сафронеева диэммин Дима кыра балтыналарынабын, хаамай кыраларынабын мин инньэ Ой, бынан иккиэн тэҥ буоламмыт, биир сыл разницалаах буоламмыт, оннук дьиккиэн улааппыппыт, оонньуурбут бииргэ, утуйарбыт бииргэ, аһыырбыт, ытаһарбыт тэбис-тэҥҥэ. Биир, биир оонньуунан оонньооччубут, биир чааскыттан чай иһээччибит диэбит курдук. Кини билим алта сааһыгар оскуола уйана киирбит буолан, миигиттэн куотан чэ икки сыл разницалаах курдук буолан тахсар. Ол оннук же дьон толкуйдуур, улахан убайдарым улахаттар диэн. Уонна буоллаан туга этиэхпиний бэйэм үс оҕолоохпун, кэргэним үлэлиир, бэйэм үлэлиибин, дьиэлээхпит. Бу бэҕэһээ Приморьеттан баһыылка туттубут. Убайбыт личнэй таҥастары кэтэһэ именно таҥастара диэн. Онтон ити убайбыт Тинна СВО-ҕа барабын диэбитигэр, конечно, ким сөбүлүөҕэй дии. Онно киирэн биэрэригэр ол эрээри эр киһи курдук ханааланан бэйэтигэр уже өйүн санаатын туппут эр киһи улахан киһи буоллаҕа дии гынан уже кинини хайдах да барымата диир кыаҕа оннук барбыта. Дьонун кытта кэпсэтэ турар этэ бу эдьиийэ, убайа Мин даҕаны оттон наһаадаан сотору-сотору буолбатарбыт даҕаны ол бэйэтэ зоннуурунан уонна биирдэбит зоннаһаммыт тыыннааҕын, доруобайатын билсэн бараммыт оннук бүтээччибит ол суох буолар дии санаабат этибит буоллаҕа. Ол мин бүтэһигин 27 августа кэпсэппитим. Онно кэпсэппиппэр маама наһаа ыалдьанар, ыалдьар, балыыһаҕа сытар, туохха кэлбэккин, отпускаҕа кэлбэккин дуо диэбитин Мин табаарыстарбын хайда быраҕан барыахпыт биһи манна түөрт хака буола сылдьабыт диэбитэ, үчүгэйдик сылдьабыт диэбитэ, мин командирбын диэбитэ холобур, мин дьоннорбун подведигынан барар кыаҕым суох диэбитэ. Уонна ватсабынан туохтаатахпына хаасыктан ыытар, видиктан ыытар этэ холобур. Димка Валана бэйэтэ туспа эмиэ семьялаах, түөрт оҕолоох. Икки кыыстаах, кыыһа улахан кыыһа сүүрбэтэ, студентка. Иккис кыыһа оҕото буоллаҕына туохта онус класс оҕото. Уонна икки кырачаан уолаттардаах, бэһис кылааска үөрэнэр уонна иккис кылааска үөрэнэр уолаттардаах. Онто биһи биһи баҕа диэн уонна папабыт баҕа санаата диэн биһи ол оҕолорбутун атахха туруортарарга көмөлөһүөхпүт диэн холобур туохтуһа сылдьабыт. Ол да курдук холобур сотору-сотору кэпсэтэн оҕолор хайдахтарый диэн холобур киһиппитин кытта билсэ олоробут. Кийиитин уонна сиэннэрин кытта Россия Геройун аҕата Николай Алексеевич эмиэ билсэ-көрсө олорор. Итиэннэ уола оҕо сааһыттан дьиэ кэргэнигэр бар дьонугар олус уратытык суолта ууран сыһыаннаспытын, төрөөбүт төрүт дойдутун өрүү инники күөҥҥэ тутарын кэпсээн соһутта. Дмитрий Егоров киһи киэнэ кэрэмэһэ, саха киэнэ саарына эбит. Бу уолун Дима бочуоттаах грамоталаах эбит дии, Сэбиэскэй Союз эрдэххэ. Бу хаһан? Бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ферма ортотугар дойорунан үлэлээбитим. 4-5 сыл туохтаабыта республика били ылтуолар күрэхтэһиилэригэр икки төгүл бастакы миэстэни ылбыттара. Уонна биирдэ Киевкэ, иккиһигэр Тольяттига босхо күүлэйдиир путевканан наҕараланан кэлбиттэрэ. Оттон дьэ былаанын мэлдьи толорор этэ. Ол иһин ити Совхоз директорыттан, районнай сэбиэдиссэйиттэн, отделение управляющайыттан элбэх грамотатын барытын уура сылдьар эбит. Уонна оттон дьэ бу грамотаны өссө ууруон сөп курдук буолан баран, армияҕа сылдьан киниэхэ хоруйбут хоруктарын бүтүннүүтүн мунньа сылдьар эбит. Бу Бу диэ. Бу хоруктары барыта ким хоруйбута, хаста хоруйбута биири да бырахпат эбит. Уман өлбүтүн кэннэ ол кини дьыалатын бэрийэ сылдьаммыт булан ыллыбыт. Барыта баар. Уонна Бэйэтэ история буолуо дии саныыра буолуо. Хаһан эмэ киһи көрө сылдьарыгар. Оннук оннук токкуйдуура эбитэ дуу, эбэтэр кылгас олохтонуон билбитэ эбитэ дуу, чэ, тугу да бырахпат эбит. Кыралары кыамматтары көмүскэһэр, кыргыттары көмүскэһэр идэлээх этэ. Биһиги оттон инньэ диирбит буолан баран бэйдиэ оҕоннук истибэтэ. Но кини буоллаан олох этигэр-хааныгар оннук баар быһыылаах быһыылаах этэ. Оннооҕор ол табаарыстарын атын улахан уолаттар кэлэн кырбаатахтарына олору көмүскээн бэйэттэн улахан уолаттарга тохсуһан молоор туора элбэх этэ. Онтон кэлин олох Димедрол диэн хос ааттаммыта. Утутаа диэн били утарсааччыларын. Инньэ оройуоҥҥа биллэр, текин особенности хайылаахтары кытта утары турар этэ. Хайылаахтар түһээн түһэрэллэрин ону олох абааһы көрөр этэ. Ону уолаттар кэлэн үҥүстэхтэрин ону эбэһээт көмүскэһэн туоһан боппуруоһу быһаарар этэ. Онтон кличката Димедрол диэн буолбута. Онтон ол Үрбүт Кыһыллаахха бэйэтэ тылланан эригэ барабын диэбит, ону тоҕо бараҕын диэппэр 18-таах үрбэлээх уолаттар эрилэһэр буоллахтарына мин кырдьаҕас уоппуттаах киһи тоҕо барыахтаахпыный диэн олох күүһүнэн кэрэтэ бар военнай операцияҕа СВО-ҕа. Ону Саҥа дьыл кэнниттэн уолуҥ позывнойун билэҕин дуо диэн ыйытта. Ону оттон Димедрол диэн ини диэтим. Уох үстүрүөх араас таай диэтим. Таайбатым. Чэ-чэ эт таайыам уох диэппэр хунтаар диэтэ. Онтум олох дьиҥнээх патриот эбит бу барарыгар биэрбит хунтаарын былааҕын олох илдьэ сылдьыбыт. Ону ол оннараттан кэлбит былаах. Тихоокеанский флот морской пехотинеһа Дмитрий Егоров Сунтаар оҕо сааһыттан атаҕастаммыкка баттаммыкка халыҥ хахха буолан улааппыт киһи байыаннай эпэрээссийэҕэ тиийэн харса суоҕун, бары үлэҕэ сатабыллааҕын көрдөрбүтэ. Инники кирбиигэ хаста да киирэн хорсунун биллэрбитэ. Огонь! Сахалар! Огонь! Бу сылдьан Донецкай сиригэр балаҕан ыйын сэттис күнүгэр 2023 сыллаахха Новомайорская диэн нэһилиэнньэлээх пуун таһыгар чулуу быһыыны оҥорбута. Уол оҕотун уһук тойгунун хорсунун көрүҥ, утарылаһааччы алта киһилээх опорнай пуунун ылыыга инники кирбиигэ соҕотоҕун киирэр. Ытыалаһыы быыстала суох барар, Сунтаар граната быраҕар, бэйэтин таһыгар эмиэ дэлби тэбэр, буулдьа үрдүнэн ыйылыыр, сорох ардыгар аҕыйах харыс да сири тэйиччи түһэр, пилота суох көтөр коптер граната аҕалан эмиэ быраҕар, ол да буоллар биһиги киһибит санаата ыстаал тимирдии кытаанах, кэннинэн кэхтибэт эрдээх санаалаах, куттанары билбэт нохтолоох сүрэхтээх диэн кини. Кыргыһыыга соҕотоҕун киирбит байыас украинецтар сорох саллааттарын хаптаччытан, сорохторун бааһырдан чугуйан бараллар. Тэҥэ суох киирсиигэ Сунтаар өрөгөйдүүр. Тирэх пууну биһиэттэрэ ылаллар. Ол кэннэ балаҕан ыйын тохсус күнүгэр Дмитрий Егоров геройдуу охтубута. Короче, нашел пацанов. Покажу. Вот такая местность. Снаряд аһылыга буолан барчаланан бүтүн мас-от диэн ордон хаалбатах кыргыһы ыар тыыннаах сиригэр биһиги биир дойдулаахтарбыт сыталлара. Вот, короче, Ронин, братан, лежит. И Сунтар здесь недалеко тоже. Вот он, Сунтар лежит. Головы нет, только показ. Понял, что это он. Вот бронежилет нашего героя Сунтары забрали. Передадим республике. Герой кэтэ сылдьыбыт кааскатын уонна бронежилетин өрөспүүбүлүкэбит салалтата, Тихоокеанскай флот уонна да атын туһааннаах дьон үлэлэһэн Саха сиригэр ааспыт сэтинньи ый бүтүүтэ аҕалбыттара. Аҕатыгар санаторийга тиксэрдилэр. Бу кэмҥэ аҕа киһи тугу саныыра сэрэйиллэр. Уола Дима эһээхэй эрдэҕиттэн силигилээн, оскуолаҕа киирэн, онтон армияҕа сулууспалаан, үлэһит үтүөтэ, кыаммакка кыраҕа өрүү көмөлөһөр эр бэрдэ буолан тахсыар диэри олоҕо ситимнэнэн хараҕар көһүннэҕэ. Россия Герой доҕотторун туһугар бэйэтин да тыынын толук биэрэрин кэрэйбэт киһи этэ. Ол да иһин балаҕан ыйын тохсус күнүгэр Николай Романов позывнойар Ронин диэн Чурапчыттан төрүттээх Нам улууһун дьаһалтатыгар үлэлии сылдьан анал байыаннай эпэрээссийэҕэ барбыт доҕорун ыла киирэн баран бэйэтэ былдьаммыта. Ото онно туох тыл олуоттар этэллэринэн ол Оронины Николай диэн ааттаабыт. Бэйэтин кытта почти тэҥ аастаахтар. Табаарыстыылар манна хааскаларын көрүөххүт. Тустуон сылдьан эрилээллэр эбит. Буолан баран ол биир сиргэ мустаннар сынньаналлар, хайыыллар, аһыыллар игин буолла. Онно ол өлбүтүн булан баран эбиэ кэнниттэн ол тохсус чыһылаҕа ону көрдүү киирбит оҕотоҕун. Арыы сэрии чуумпурбутун кэннэ. Ол киирэн баран булан буллум диэн тахсыбыт. Уолаттарыгар эппит, Оронины буллум диэн. Уонна чаас курдук олорон табаахтааммар һук уолбун Хатанар буола таһаарыам, хатаммат буоллаҕына онно хабыам диэн хайдах аһаҕас халлааҥҥа сытыай диэн били туох серая зона диэн ааттыыллар эбит нейтральнай полосаны. Онно киирбитин кэннэ оттон украиналар да акаары дьон буолбатахтар Утуох ааттаах нааҕылай киһитэй диэннэр дьэ ытар бөҕөтүн ыппыттар миинэннэн, ракетаннан, пушканнан онно ити бу таптаран дьэ өлбүт. Кэннэ дьыала курдук ол сирдэр Украина сирэ буолаһыппыт. Онтон төттөрү ол сири ылан бараннар, билэҕинэн сыталларын билэллэр уолаттара, ону киирэннэр көрдөһөн таһаарбыттара Димкалара төбөтө суоҕа үһү. Оттон Оронина буоллаҕына барыта баар үһү, ыытыллыбатах. Онон мин толкуйдаатахпына ол кинилэр туохтарын кинилэргэ да үөһэттэн көрө сылдьаллар хайдах кимнээх эрилээллэрин. Онон бу уолу бултаспыт буолуохтарын сөп эбит диэн. Инньэ гынан дьэ били бу киһини өлөрбүт киһиэхэ бачча харчы, бачча доллар бэриллэр диэбиттэрин иһин доказательствотыгар докуменын буолла командирыгар хаалларан барбыт. Пааспарын, Рониның пааспара ол онно бэйэтигэр сытар үһү. Ону булбуттара биирэ отон хайа тардыллыбыт үһү, аҥаара баар үһү, аҥаара суох. Оттон Димка буоллаҕына төбөтө суох. Төбөтүн быһан илдьэ барбыттар эбит. Били Украиналар опорниктарын чахчы бэйэтэ ылбыт оҕотоон киирэн. Ылан сэриилээн ити видео командиры ыыппыта. Бадаҕан оттон мин сахалыы толкуйдаатахпына Шойгу министр обороны улахан итинник сэриилэри президеҥҥэ көрдөрөр быһыылаах. Ол көрдөрбүтүн бу халдааты өһөҕөн, бу халдааты туохха Герой России түһэриҥ диэбит. А так буоллаҕына ол иһин это министр обороны хататаайыстыбытынан диэн ити передачаларга барытыгар баар. А так геройга түһэриини аллараттан командир части түһэрэр, онтон дьэ били араас проверканы баран биирдэ герой берэллэр. Онон үс күн иһигэр биһиги маамабытын кистаан баран кэлэн истэхпитинэ Телефонунан маҥнай президент аппарааттан хобоннубут диэбиттэрэ. Онтон Министерство обороны хобоннубут, маннык докуменнары бу бачча чааһынан баар гыныҥ диэбиттэрэ дьэ биһиги барытын ол дойдубутун кытта сибээстээн барытын булан ыыттарбыппыт уонна ыыппыппыт. Герой аҕата Николай Алексеевич уолбуттан көннөрү киһи оҥорбот дьыалатын анал байыаннай эпэрээссийэ сырыттаҕына Күүппүтүм-көһүппүтүм, ол туоһута ити украинецтар опорнай пууннарын ылыы уонна доҕорун көрдүү киириитэ буолла диир. Аны улахан уолун кытта Алексей Николаевичтыын биһиги көрсөн эмиэ кэпсэттибит. Каасканы уонна бронежилети көрөн туран, төһө да санаата харааһыннар, быраата герой буолбутугар төрөппүттэриттэн саҕалаан иитии-үөрэтии барбытын туоһулаата. Это дьон дьон үөрэппиттэрэ тугу ылынар, оҥорор буоллаххына уже Бүтэһигэр токкуйдаан бараҥҥын хайдах гынаргын до конца барар буоллаххына диэн. Холобур, ийэм этэр этэ, таҥаһыҥ боростой туох таҥастаах буоллахха таҥаһыҥ ыраас, мээрин ууна сараана сылдьыахтааххын диэн. Аҕам буоллаҕына тугу эбит оҥорор буоллаххытына до конца бардын бүтэрэргитин, оҥороргутун билэн тураҥҥыт оҥоруҥ диир этэ. Оннук иитэн таһаарбыттар биһиитини. Хибис көһүү саҕана патриотический туох күүстээх уонна ынбыппы диэн урок баар этэ. Начальная военная подготовка диэн. Онно үөрэтэллэр этэ. Хайдах тугу автоматынан отол оскуола Калашников автомат баар этэ, тоз тозовка баар этэ, ытарга үөрэтэллэр этэ, хайдах ыһарга, таҥарга, барт үөрэтэллэр этэ. АЗК кэтэргэ, противогаз кэтэргэ, ото кырырдактан уже били бэлэмнииллэр этэ. Маннык туох оҥорорго диэн. Оҕо сылдьан Дмитрий Гуляев диэн Саха сириттэн снайпер баар Бүлүүттэн төрүттээх. Геройга пристави гыммыттар гынан герой биэрбэтэхтэрэ быһылаата. Ону оскуола биэртэрэ этибит. Кини биһи маамабытынан Гуляевтарбыт Ону быраатым били туох диэһэн аймахпыт диэһэн этэ. Ол гынан кини биһи Гуляевпыт буота атын Гуляев, Бүлүү Гуляева. О кини курдук герой буолуом баата, мин кини курдук герой буолуом диэн этэр этэ. Ол баҕаһанаата туолбуппут. Дмитрий Николаевич Егоров Сунтаар анал байыаннай эпэрээссийэҕэ 9 ыйтан тахса кэм устата сылдьан, уоппускаҕа да кэлэртэн кыккыраччы аккаастанан олоҕун тиһэх күнүгэр диэри хорсуннук, инники кэскилбит туһугар арҕаа дойдулар алдьархайдаах дьыалаларын үрэйиигэ турууласпыта. Геройу, утарылаһааччыга тиийэ биллибит чулуу буойуну кытта бырастыылаһыы алтынньыга буолбута. Атаарыы сиэрэ-туома Дьокуускайтан саҕаламмыта. Дмитрий Николаевич в числе первых завладел опорным пунктом. И так сложилась ситуация, что он боролся в неравном бою с шестерми значит, врагами, которые значит, оказались побежденными. Захватил опорный пункт и вышел из данного боя победителем. Это было 7 сентября. Но и до этого он неоднократно проявлял чудеса мужества и героизма, имея природную смекалку, мужеством пользовался заслуженным авторитетом среди морских пехотинцев. И этот подвиг является олицетворением его мужества, героизма. Значит, к сожалению, 9 числа, уже выйдя победителем, значит, в ходе артиллерийского обстрела, вражеский снаряд разорвался, вблизи его получил раны, несовместимые с жизнью. Так и погиб наш герой. Благодаря таким, как он, 155-я бригада морской пехоты является гвардейской и награждена орденом Жукова. Дмитрий Егоров аата-суола аны үйэлэргэ хаалла. Кини оҕо сааһыттан ыла дойдубутугар бэриниилээх, доҕотторун туһугар олоҕун да толук биэрэрин кэрэйбэтэх киһи туһунан бар дьон дириҥник хорутан билэригэр үлэ барар. Бырааттым инники өттүгэр кини аатын ааттатар курдук үйэтитиигэ үлэ ыыта сылдьабыт. Ол курдук мин холобур коллегаларым детский центр кэскиллэри кытта, методистары кытта үлэлэһэммит буоллаҕына учеб будущем баҕа санаабыт диэн биһиги будущем учебный процесска туттуллуо диэн методика оҥоро сылдьабыт. Ол тас өттүнэн буолла биһиги семьябыт аатыттан буоллаҕына маамабыт уонна бырааппыт аатынан стипендия олохтубут. Стипендия олохтубут. Үөрэммит оскуолатыгар. Үөрэммит оскуолатыгар. Уонна онтукпут диэн именно бу биэскэ түөккэ үөрэммит оҕо диэн буолбатах. За друга диэн туохтаах. Били ким ордук доҕордоох ол дьоллоох диэбит курдук били үчүгэй үчүгэйи оҥорбут, табаарыстарыгар көмөлөспүт, кырдьаҕастарга убаастабыл ылбыт эҥин диэбит курдукка. Ким домнуллубат, туох домнуллубат. Ахсынньы ый тохсус күнэ Аҕа дойдубут геройдарын күнүнэн бэлиэтэнэр. Историяны сэгэттэххэ бу тэрээһин 2007 сылтан ылыллан кэллэ, Сэбиэскэй Союзтан саҕалаан Россия Федерациятын геройдарын, Сибэтиэй Георгий уонна Албан аат уордьаннаах кавалердары чиэстииллэр. Онно туһулаан бүтүн Россия үрдүнэн регион аайы эгэлгэ элбэх тэрээһин ыытыллар. Маныаха 2023 сыллаахха ахсынньы ый ахсыс күнүгэр бу республикаҕа аан бастакытын фашистары утары туһуламмыт форум ыытылынна. Юрий Гагарин аатынан культура киинигэр. Онно холобура икки сээскэ таҕыстахха манна Өйдөөн көрдөххө, бу суох буолбут байыастарга анаан «Герой вечно с русским сердцем» диэн слайды оҥорбуттар. Холобура, бу Иннокентий Михайлов диэн Хаҥаластан төрүттээх байыас туһунан мин эмиэ туспа биэрии оҥорон турабын. Бу Максим Колодезников туһунан эмиэ туспа биэрии оҥорон турабын. Онтон бүгүҥҥү биэриибит геройа Дмитрий Егоров туһунан манна эмиэ баар. Холобура бу истиэндэҕэ кэллэххэ Алексей Неустроев, Филипп Евсеев диэн бу Алеша Танка байыастара буолаллар. Бу президент Владимир Путин кинилэри эҕэрдэлии турар. Колесов бу геройбутун эмиэ эҕэрдэлии турар. Ону сэргэ бу суох буолбутун да иһин Россия геройун аатын ылбыт Дмитрий Егоров туһунан манна эмиэ толору сырдатыллар. Фашистар утары форум мунньаҕар ыраахтан-чугастан ыҥырыылаах ыалдьыттар мустан, быһа сибээһинэн холбоһон бүгүҥҥү күҥҥэ барыбыт тула тэриллибит быһыыны-майгыны дьүүллэстилэр. Арҕаа дойдулар обургулар Украина судаарыстыбатын кулут оҥостон, неонацистары тэнитэн, бэрт өр кэмтэн ыла тобулбут улаҕалаах толкуйдарын, биһиэхэ эргитэр кэдэрги кэскиллэрин туһунан кэпсэтии таҕыста. Ол эрэ буолуо дуо, история кырдьыгын харыстааһын, нэһилиэнньэҕэ патриотическай иитиигэ сөптөөх тосхолу төрүттээһин, көлүөнэлэр дьүөрэлэһиилэрин сайыннарыыга болҕомто уурулунна. Элбэх киһи тыл эттэ. Геройдары үтүө холобур оҥостуу дириҥ суолтатын быһаардылар. Современный фашизм подается миру в совершенно новом соусе, под другими названиями, под другими знаменами, радужными и под другими лозунгами. Но цель остается, остается цель одна – уничтожить все русское, а значит уничтожить нашу страну. Бэлиэ түгэҥҥэ Александр Колесов герой Дмитрий Егоров Сунтаар герой туһунан санаатын биһигини кытта эмиэ үллэһиннэ. Оттон ити Дмитрий Егоровы билбэт уолум. Ол гынан баран кини тыаттан төрүттээх, Унтаартан төрүттээх боростуой киһи. Ол гынан баран кини бу анал байыаннай операцияҕа тиийэн кыттан, дойдутун көмүскээн, Боотур хаана уһуктан, буойун буолан, туох үрдүк таһымнаах хорсун быһыыны көрдөрдө. Ити өстөөхтөр элбэх буолан саба түһүүлэригэр хоҕотоҕун киирсэрин аан дойду барыта көрдө. Уонна кини хайдах курдук куттаммакка, толлубакка киирсэн хас эмэ өстөөҕү самнаран, өстөөх улахан группата төттөрү тэскилээн куотарга күһэллибиттэрэ. Инньэ гынан кини бу дьон бары соһуйан бу хантан сылдьар хайа дойду уола диэннэр бу россиянин ханнык регион Россияттан сылдьарын интэриэһиргээбиттэрэ биһи биир дойдулаах буолан таҕыста. Ол гынан баран мин санаабар кини ити хабыр хапсыһыытыгар геройдуу быһыы оҥоро сылдьабын диэн эбэтэр туох эрэ наҕараада туһугар киирсэбин диэн өй санаата олох суох буолуохтаах. Ону чахчы этэбин, кини били честь, долг бу дойдубун көмүскүүбүн уонна ити хорсуннук охтор күнэ доҕорун көрдүү киирэн, кини бэйэтин олоҕун кэрийбэккэ доҕорун быһыы киирэн баран ити дойдутун туһугар, доҕорун туһугар геройдуу охтубута, өлбүтэ. Ону биһи бары билэбит, оннуттан биһиэхэ Дима туга оҥорбут хорсун быһыыта үйэттэн үйэҕэ бэриллиэ. Кини аата бу Аллея Героев кыһыл көмүс букваларынан оһоруллуо, кини туһунан кэпсээннэр, номохтор. Уонна кини биһиги урукку геройдарбыт курдук ити Федор Попов, Федор Холопко курдук кининэн инники көлүөнэбит эдэр ыччаттара, Сахабыт сирин олохтоохторо, Россия олохтоохторо киэн туттуохтара диэн эрэнэбин. Киэҥ туттуу туһунан форум чэрчитинэн Ил Дархан Айсен Николаев трибунаттан эмиэ санаатын эттэ, итиэннэ кэскиллээх дьыаланы төрүттээтэ. Сегодня мы снова защищаем нашу Родину от неонацизма. Мы с первого дня спецоперации поддерживаем нашего президента. В это тревожное время мы вместе со своей страной, вместе с президентом боремся с украинскими фашистами. И, конечно же, якутяне у нас на передовой с первых дней спецоперации проявляют мужество и героизм. Все они настоящие герои, достойные наследники ратного подвига наших старших поколений. Мы гордимся каждым воином, мы гордимся нашими героями России Александром Колесовым, Алексеем Неустроевым, Филиппом Евсеевым и Дмитрием Егоровым. К сожалению, в это грозное время нам приходится испытывать и глубокую скорбь. В нашей памяти, в памяти всего нашего народа навечно останутся имена участников специальной военной операции, которые отдали свою жизнь за Родину, их мужество, их вера в победу, их верность долгу гражданина, россиянина, солдата всегда будет примером и для нас, и для будущего поколения нашего Отечества. И в целях сохранения исторической памяти о вкладе нашей Якутии, наших воинов-якутян, жителей республику, республики в общую победу над врагом, защиту России от современного нацизма, я сегодня хотел бы поручить открыть в музейном комплексе «Россия. Моя история» постоянную экспозицию, которая будет посвящена специальной военной операции и героям специальной военной операции из Якутии. Саха сирин дьоруойдарыгар уонна анал байыаннай эпэрээссийэҕэ туһуланар экспозицияҕа Дмитрий Егоров Сунтаар тус бэйэтэ кэппит хаххата, мэтириэтэ, президент грамотата уонна илдьэ сылдьыбыт былааҕа аны үйэлэргэ бэрилиннэ. Для передачи личных вещей Героя России Егорова Дмитрия Николаевича от родных в музейный комплекс «Моя история» на сцену приглашаются. Отец Николай Алексеевич Егоров, заслуженный работник сельского хозяйства Республики Саха-Якутия, почетный гражданин Сунтарского района и Арылахского наслега, ветеран труда и муниципальной службы. Супруга Надежда Алексеевна, сыновья Николай и Владимир, брат Алексей Николаевич. Сестры Полина Егоровна, Ольга Николаевна. Племянник Николай Юрьевич. Начинается церемония передачи личных вещей Героя России Егорова Дмитрия Николаевича в музейный комплекс «Моя история». Передается портрет Героя России Дмитрия Николаевича Егорова. Медаль Героя России. Грамота президента Российской Федерации. Бронежилет и шлем. Флаг Сунтарского района. Слово предоставляется отцу Героя России Николаю Алексеевичу Егорову. Уважаемые участники первого форума Республики Саха-Якутия и наш глава Республики Айсен Сергеевич, я хочу благодарность за этот форум, но я как хозяйственник Советской хозяйственной школы вот обращаюсь к форуму и нашему главе нашей республики Арсену Сергеевичу. Все вот это наши защитники Отечества, вот участники СВО воспитываются, закаляются в учебных заведениях нашей школы. Вот один из этих школ и заведений является Сунтарский политехнический колледж. Там выпускники из четырех героев России с Якутии, два выпускника этого училища, колледжа. В том числе это мой сын Дмитрий Егоров. Вот как я виновник, по-моему, в далеком 94 году, когда я работал, в то время был профессиональное техническое училище номер 23, там работал директором и дал согласие издания, каменного здания мастерского под гранильный завод, завод и дал согласие. С тех пор этот корпус является учебным корпусом, а мастерская, которая строился в 60-х годах, уже вышел из строя. Поэтому от коллектива этого учебного заведения и от самого себя вручаю обращение этого коллектива и книгу, которая исполняется 55 лет. Разрешите вручить это обращение и юбилейную книгу. Уважаемый Николай Алексеевич, уважаемые родные Дмитрия Егорова, нашего героя. Я хотел выразить благодарность вам за это решение. Я понимаю, что оно непростое решение, потому что это священная семейная реликвия. Но сегодня эта реликвия становится нашим всеобщим достоянием, и мы сделаем все, чтобы представить ее достойно в новой экспозиции, о которой заявил Айсен Сергеевич. Эти экспонаты займут центральное место в этой экспозиции, и они будут символизировать доблесть, храбрость, самоотверженность, любовь к нашей Родине, наших, всех, всех нас. Так что мы приложим к этому все усилия. И эти предметы, они войдут в состав Музейного фонда Российской Федерации. Спасибо вам большое. Дмитрий Николаевич Егоров в качестве добровольца участвовал в специальной военной операции в должности стрелка 155-й гвардейской отдельной бригады морской пехоты Тихоокеанского флота. В ходе боевых действий против вооруженных сил Украины неоднократно проявлял отвагу и самоотверженность. Указом президента Российской Федерации от 9 октября 2023 года за мужество и героизм, проявленные при исполнении воинского долга, гвардии рядовому Егорову Дмитрию Николаевичу присвоено звание Героя Российской Федерации посмертно. Мин уолум бронежилетин, каскатын уонна атын президент грамотатын эҥин Якутскайга музейга биэрбиттим диэн аҥаардас Сунтаар оройуонун ити дьонун эргэтин төрөппүт оҕото буолбатах бүтүн Саха сирин аатыттан кини барбыт уол. Онон кини хорсун быһыытын бу Россияны хайдах таптыырын, бэйэтин Сунтаарын оройуонун хайдах таптыырын норуот биллин диэн. Уонна кэнэҕэски ыччакка мэлдьи премьер буола турдун диэн санааттан биһи бербит. Холобур, биһиги төрдүөн биир төрдүөн биэс сылларга геройдар ааттарын кинилэр малларын-салларын күн бүгүнүгэр дылы бары музейдарга көрөбүт. Ол курдук кэнэҕэс ыччакка үйэттэн үйэҕэ бэриллэ, билэ турдуннар диир санааттан биһиги биэрдибит. Олох сөпкө быһаарыммыккын дии. Ити, ити быһаарыыны эн соҕотоҕун эрэ ыллын дуу, уопсай сүбэнэн диэтин дуу? Ити оҕолорбун, сиэннэрбин, кэргэнин кытта уонна улууһум баһылыгын кытта, нэһилиэгим баһылыгын кытта, оскуола директорын кытта сүбэлэһэн баран биир санааҕа кэллибит. Бу Сунтаарга хаалларбакка Дьокуускайга биэриэххэ диэн. Дьэ, бэйэҕэр уһун олоҕу, туйгун доруобуйаны. Спасибо. Герой Дмитрий Егоров Сунтаар дойдубут туһугар охтубутун да иһин, кэннигэр хааллылар олоҕун толору салҕыыр кэнчээри ыччаттара, үйэттэн үйэҕэ бэриллэн иһэр албан аата. Онтон Сунтаар улууһун Арыылаах нэһилиэгин оскуолатын үөрэнээччитигэр истипиэндийэ ананна. Ааҕааччыларга тирэх буоллун, патриотическай иитиигэ оҕо аймахха көмөлөстүн диэн куйаар код суолдьуттаах ыйынньык күн сирин эмиэ көрдө.